Ah, tukang lai. Ah. Bagi gigi. Kalau saluang tu kemari, lembu, ah. Suruh awak ciek sampai, eh. Nah, itulah rabak ciek. Ayo, rabak ciek sini, Wan. Rabak ciek sini, Wan, ah. Rabak ciek. Kalau rabak ciek sini, Wan. Kurang barasiah gigi ni ndak? Yo. Iyo, kan. Ha, sampai ko datang lah barasiah. Ah, itu aja. Ha? Goyang lah, goyang lah. Goyang lah, Wan. Tanggai aja. Yo. Goyang. Ha, concong lah. Lagi je bantu goyang. Ni goyang tu, goyang. Ini bunyi. Iya, nang kasih kayak bunyi ini. Mungkin lebih indah bunyi tu, bunyi. Sudah dah, Wan? Kalau dah, cek. Kalau lah ati yo sayang kini barubah. Ati jo batin nan kanduang disesonyo. Ati jo batin nan disesonyo. Mancicih titian barang. Buat namo tu. Lai indak salah nan kanduang mamak manakuk. Angko kok kini maunai mailak pulo. Lah jaleh kanduang nan kanduang ka denai arok. Angko siginyang, siginyang ai banyak juo. Angko siginyang, siginyang dah banyak juo. Tigo balai je lah, tigo balai. Tigo balai. Asa lai dapek, oh dapek kato sasuai. Bia den pakai, den pakai dah salamo. Urang sadang, Tigo balai, ya, tigo balai. Iyo. Ayo, kan? Iyo, iyo, iyo. Semprotnyo kan ado situ. Nah, semprot. Dingin aja gitu, Pak, ya, no? Kamu baru tangan dulu. Kanai tapak tangan. Kanai gosok sikit, kan? Begitu tu, ya. Habis lah. Oi, tigo balai tu, ya, awak bakandak. Oh, itu sampai satu. Muko kandak muko lo. Ya. Oi, tasabuik. Sambuangnyo minta borotan tu mah. Sambuangnyo tu. Sambuangnyo, tapi iko santai. Nan badan tiang rusak lah jamewan, kami manompang duduak sado. Kami manompang duduak sado. Baiklah, kambang silumo kapeh, mai kambang anu Tibo talepon daerah rumah, masuak pulang pulo lai. Masuak pulang pulo lai. Dalam kasiah kanduang kolengan, bonyo kami maracunaki. Mungkin kami maracunaki. Laki ciek, Wan. Laki ciek, Wan. Laki ciek, Wan. Duduak di rumah tu. Ndaknyo tu karabok tu lagu dah ndaknyo tu. Nambah belo, nambah Yang capek. Lam. Dah. Aduh, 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 nanti, nanti, kau senang.